Kardom don marle tu. Pinia bangan ali tumhan puthot. Akenang sot. Hirjir sangsi nili ban pi tuiglo. Labang so hirjir nili. Nili tum Karbi Lammet mai Volongkom ji aropen kapaklang ikponwer ningkan asek alam sai. Volongkom ji volume 3 along pensi. Labang so hirjir sang tum hirban parju panik po lepen. Labang so hirjir ketok ikpon lage. Nili tum Chenghon. Nili tum Karbi Lammet mai Volongkom ji rolong bidi sarlo. Sar Sonjoy Tokbi. Sangtik langsung Volongkom ji alang lihem ke. Tangte nona hirjir le ili tarju poning nona lepena hirjir men Lammet Pangcho Lonang sila puson hirjir na tu karju poning long verji phala nili YouTube channel Rbey mixes video nalitum na subscribe dogin pen like comment bidun pening pathe pusina nitum phan chuning reglo to dangte hirjir na nalitum arju poning lo Lammet Pangcho Lonang puke pubo acar dodam ko Klaim nang puke pubom asai klaim klinet Lammet Pangcho Lonang puke pubom along avidet ceto nang puke pubom bonta ka ceto theglong lede dengrong alam chot mande lapukalilu nang lipenili pilo nang ardi alam chot kalisi Klaim lonang asai ili Lammet Pangcho Lonang Lammet pacan lonang Lammet aparman ceto lonang lapani ke bedlo don marle to sikado koi basme do me thakbe